Oke guys, sore ini kita kedatangan Vespa yang mau di detailing guys. Ini adalah kondisi sebelum diapa-apain, sebelum kita cuci, sebelum kita bersihkan. Kondisi mesin sangat kotor sekali guys. Tuh, lihat berdebu, bergerak. Nanti kita detailing sampai sela-selanya kita bersihin semua guys. Buat yang penasaran, jangan lupa pantengin terus di Instagram SCT Salemba guys.